Kodi ungasunge bwanji mavesi m'Bible mumtima mwako? Ambiri amafunisisa atasunga mavesi mu mtima mwawo kuti akamapemphera mavesi aja aziwagwisa ntchito, kapena akamafuna kutumikira kuti mavesi aja azigwisa ntchito, kapena akamaphunzitsa kuti mavesi aja aziwagwisa ntchito, koma zimakanika. Lero lino ndikufuna ndikuphunzitseni zisisi zimene zingakuthandizireni kusunga mavesi. Nambala 1, ukamafuna kusunga kapena kuloweza mavesi, zimafunika nthawi imene ufuna uwerenge Bible ukhale ndi mpata okwanira, ugawe nthawi, pasapezeke chokupasa bize. Mwina ukamafuna kuwerenga Bible kuti uloweze mavesi, nambala 1, ngati umakonda foni italikire, ngati umakonda screen italikire, ngati uli pamalo aphokoso italikira. Okay, zimangotengera pa nkhani ya phokoso, zimangotengera chifukwa ena tikhoza kuwerenga Bible pa phokoso ndikumvesesa, koma ena sizingata. So choyambirira, foni ukayitalikira foni, it means maganizo. Kuyitalikira foni ni maganizo okonda foni akutalikire, maganizo okonda screen akutalikire. Then utenge Bible, kalitenga Bible licha choyambirira upemphere kuti Ambuye segulani maso anga auzimu, segulani makutu anga auzimu kuti ndikathe kuona ndikumvesesa kuchokera kwenu. Po pamene ndikukawerenga Bible, Ambuye ndipaseni mzimu wokumvesesa komanso mzimu wachikumbutso, kuti pamene ndikuwerenga Bible ili zimene nditawerenge saiwale ndikumbukire. Then ukatenga Bible lija osathamangira kuwerenga machapter ambirimbiri, mavesi ambirimbiri, no, ukhoza kungosegula chipangano chakale chija mwina pasiku, chipangano chakale chija. Kuchipangano chakale uzonetsesa kuti wayambira chapter 1, buku limene utasankhira uzonetsesa kuti wayambira chapter 1 verse 1. Then usawerenge mavesi ambiri, ukhoza kungowerengako mavesi kandi atatu aja basi, ukawerenga ndikuwasiya. Then ukawerenga nthawi inanso ndikusegulanso Bible lija ndikuwerenganso pompaja mavesi somwe aja ndikupasiya. Then nthawi inakenso ndikusegulanso Bible ndikuwerenga pomwe paja mavesi somwe aja. Mwina pasiku kungobwereza pamene umawerenga paja, mwina mavesi atatu aja kungobwereza mwina times 4 kapena times 5, ndikuti mavesi amene aja mpaka na limodzi ulowezepo. Then ndikuti pasiku you can read mabuku awiri, koma mabuku awiri chipangano chakale you can read mwina mavesi atatu, then kubwera chipangano chasopanochi ndikuwerenganso mavesi atatu. Ndikuti pasiku usingobwereza zimenezi, chipangano chakale usegule uwerengeko mavesi atatu basi, kutseka chipangano chapano uwerengeko atatu basi, ukapanga zako uzotenganso Bible uwerenganso pompaja basi. Ndikuti ukawerenga ndikumapemphera, Ambuye ndithandizeni. I believe kuti kamatha siku utasatira njira iyi suzabweranso kudandaula kuti kuloweza mavesi kukuvuta. Chifukwa chimene chimachitika ndichi, munthu amene mkati mwake makhala mavesi amakhala munthu opsa, ingakhala kamapemphera Satana njerekezi sangayandikire pemphero lake. Moti some of you Satana kudelera mapemphero anu, komanso mapemphero anu safika kumwamba chifukwa mkati mwa mapemphero anu mulibe mawu ndi amene amapangisa kuti pemphero likhale ndi weight. So njira iyi ndi imene ingakuthandizireni kuti muloweze mavesi, palibenso njira ina yoposa imeneyi. Ndipo usatira njira imeneyi, uzingobwereza Mulungu azakuthandizira pasiku. Then mawa lakenso kumapanganso chimodzimodzi, tsiku linanso chimodzimodzi basi. Uzaona ngati zavuta, ingakhale pa 2 days ukhoza kumalimbana ndi mabuku awiri aja, pa 2 days kumawerenga ndi kumabwera mabuku awiri aja. You will see. May God bless you.